ja Maardu poolt jõuab siia ka kohe abitreener Mark Kolk. Mark, alustuseks palju õnne. Tem. Kõva võitlus, aga kuidas sa ise tunned? Väärisite täna kolme punkti. No, ütleme niimoodi siis, et nimi on näidet, et arvamatu meeskond. Ja siis muidugi me olime valmistanud, et nemad saavad kontarünnakud teha. Ja siis mõtlesime selle peale, et kuna meil on kaks tugev mängijad tuli, Sobchenko ja Kruglov, ja siis me olime oodanud, et siis nemad saavad tagapooles mängida ja siis kontarünnakud teha. Aga jah, väga hea, et siis me olime võitnud täna kolme punkte ja siis jätkasime oma seeriad kaotuseda. Esimese poole lõpus, et saite kohe selle nii-öelda vastastele nagu riietusruumi selle värava kaasa anda, see kindlasti ka muutis teise poole kergemaks natuke. Muidugi see aitas sellepärast, et see on emotsioon, juba juurde tuleb positiivne emotsioon ja siis väga hea, et siis me olime teinud seda. Esimene ring on teil nüüd, nagu sa ütlesid, kaotuseta läbitud. Kindlasti see, et te tabeli tipus olete, teeb meele heaks, aga kuidas sa vaatad nagu mängulise poole pealt, kui rahul võib olla sellega, mida meeskond on seni näidanud? No ütleme niimoodi muidugi, siis me proovime praegu ehitada oma mängu ja siis ütleme niimoodi siis, et mängule siis me saame seda juba proovida ja siis õnnelikuks, nagu tabelis on näitud, kaotuseta ja siis oleme liidrid. On veel millegi arvelt nii-öelda juurde ka panna, veel paremaks minna? Muidugi, aga siis no, see jääb saladusena praeguseks. On vaja nii palju tööd teha, nagu nii. Nagu sa mainisid, teil on tulnud palju kogenud mehi juurde. See ilmselt teeb ka treenerite töö natukene kergemaks, sest et on mehi väljakul, kes nii-öelda ka natukene aitavad seda tööd juba teha. No ütleme niimoodi, jää, siis muidugi kui on kogunenud mängijad on olemas, siis muidugi on meie jaoks nagu treeneri jaoks on lihtne. Aga muidugi on vaja oma mängu mängida ja edasi liikuda, sellepärast meil on eesmärk, on siis tagasi premium liigusse saada ja siis koos nendega ja siis iga mänge meie meeskonnas teeb oma tööd hästi. Saite täna anda ka päris noortele meestele võimalusi vahetusest tulla 16-aastased, 17-aastased, on ka seda järelkasvu päris piisavalt? Muidugi, jah. Siis me nagu juba alustasime seda eelmisel hooajal juba. See Alteberg on juba alustas mängida põhikoosseisus täna, et tema jäi varus. Aga muidugi siis me proovime oma järelkasvu inimestele siis anda oma võimalust ja siis mängida, et nad saavad näidada ennast väljakul. Nii et nii nagu see esimene ring lõpetatud sai, eesmärk on samamoodi lõpuni minna. Ma loodan. Et praeguseks jää, me peame, ma ei tahaks lihtsalt mõelda hooaja lõpule, aga tahaks juba mõelda järgmisele mängule, sellepärast iga mäng on väike finaal ja siis peame siis oma eesmärki saavutada. Aitäh ja jõuda! Aitäh!